Satèya nian kaonèng. Amana kaulâ. Ghellâ' dengan ghellâ' nonton ca' itu. Oi, ghilâ nian kaonèng. Oi, waktu kecil kaonèng ghellâ' makan apa? Soalnya piye ya? Kan aku dolanan Instagram to. Terus aku golek-golek gambar sing apik, ya to. Terus enek fotone dhek ning kene. Terus tak delok to. Tibae anune gedhe, Mas. Oi, banyak nian dosa kau jagat. Bebenar bae hidup kau. Ya ampun. Waktu kecil kan ini makan apa? Kebanyakan micin. Woi, banyak-banyaklah bertobat kau jagat. Bebenar bae hidup kau. Belum bae kau. Astagfirullah. Dem, dem, pergilah kau. Pergi, pergi, pergi. Iya, iya, Mas. Pergilah. Aja nesu-nesu to. Aja. Pergi, pergi, pergi. Iya, santai to, iki arep mlaku iki. Gila kau. Jancuk. Jancuk. Gila kau, eh. Gila kau, eh. Jangan balik-balik ke sini. Bikin pening bae di sini kau. Caknya HP jalan ketinggalan. Jingoi bae. Siapa tahu dapat rezeki. Bener juga ya. Bener juga kata jagat. Kimi-kimi itu. Buh. Untung wong yo ndak katik. Lantak lah.